Na dem dey call wahala, wahala. Wahala no dey finish. Na dem dey call wahala. E no dey finish. This is a very big problem. It is a big problem. My country people, come closer, come closer, biko, come closer. When I mean come closer, biko, make una dey come closer. Make una come hear story. E get some kind things wey be say person no want to hear. Well, if I tell una say these people na efulefu, believe me, they be complete efulefu. Shame. They no get am for shame. Small shame. These people no get am for shame. Una need to come see wetin person e dey do person. Una need to follow me see wetin human being dey do to their fellow human beings. They say go, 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 queen, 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 e no queen here. Na Cheri Cambia na e dey for the matter. He say we don come, he say we don come. There's no turning back, guys. Who dey? Who dey? Who dey zuzu? Yo, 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 see your life. Una know say since wey Judy Ekwensu meet you, he abandon his own children. I know say many of una no go know. Yo, yo, yo abandon his own children. No be say Cheri Cambia, no. This man abandon his own kids. Judy Ekwensu abandon Mr. Obasi children. Make I tell una something wey una no know. The time wey Judy Ekwensu run away from Mr. Obasi's house, he carry children go. This man fight. This man did everything by his power to get his children back. They went to court so many times. You see this man, Yo, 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 yo is a very bad man. Do you know say Yo, yo, yo stand with Judy Austin to make sure say this man cannot get the children back? He make sure say he frustrate this man. This man could not get his children back from Judy Ekwensu and Yo, yo, yo. They claim that man children just to punish the man. The man drag, he go court, he do everything. Now recently, guys, na him this man come go marry another woman. He tried do, do, do for where he couldn't get another pikin from their hand. Now he come say, okay, no problem. God na him know the best. He no go fit fight God. No be he come suffer leave am. He leave them. Come go marry another woman. Now, Judy Ekwensu make sure say he take the children for your hand. He pack this man children, go give him out for village. He carry the children, go give him own mama for village just to frustrate the man. Just to make sure say he useless this man life, not get the children back. And he succeed. No problem. We not talk. The man keep quiet. Now, the problem we are having now is that Yo, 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 you cannot even take off the children. You and your missus. Una no fit take off una self. Talk love to take off una children. Now, let me burst your bubble and tell you wetin happen. Yo, yo, yo. They go native doctor place. They did. Yo, yo, yo went to native doctor. My people, the children wey they even carry for Mr. Obasi hand, they could not take off the children. They can't even take care of their own self. Talk love to take care of the children. Now, Yo, yo, yo and Judy Ekwensu. Una no be person, no. Ah, I no know where I go say una for come. I no even know how to describe una. Una see the senior girl, no be yo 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 born am. Una know say na Mr. Obasi get that one. Ask me say wetin happen wey dey carry up and down so. Juju Ekwensu carry Mr. Obasi children, say make dem come meet am for Abuja. E get where he and Yo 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 dey take dem go outing, because e don tey wey dem do outing reach. The children come dey happy. Think say na person dem dey talk to. Dem no know say na the worst person on earth. And their grandma tell am, that boy say, "Don't ever trust this woman in anything." He and those two people, don't trust them. If they give you money, no take. Him mama sef dey fear am. Him mama dey fear am. Him mama no trust am. Na the truth I tell you. Juju Ekwensu mama no trust Juju Ekwensu. Bonshia. When the children come Abuja, Yo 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 and Juju Ekwensu sell these children give native doctor. Because they need money, they are desperate. How people take find out? I go tell una. So when the children arrive in Abuja, they carry them straight go the native doctor place. Na the man ask say, "Na dem be this?" He say, "Yes." Judy Austin no know say that the pikin sef, he own witch, he pass am. They say the girl na agbero, agaracha, achamala. Na the girl be. Agaracha must go and come back. That girl sef fit sell Juju Ekwensu give am change. But he make kekereke like native fowl. So Juju Ekwensu no stay with this girl. Because Juju Ekwensu, he dey do everything to get money. He can do, if he sell him mama and papa to make money, Yo Yo Yo, the same thing. Two of them, they are the same kind of people. My country people. Na so the matter come rest. Make I shock you. As he carry them reach there, na him the girl come ask him mama say, "Wetin we dey do for here?" He say, "No, no, no, you tell you, I come to baff una for native doctor place. Anything, because I have enemies everywhere. So that anybody that is thinking anything want to do to me, say the thing no go reach where I dey." And the pikin come say, "Really?" He said, "Yeah." And I come say, "No problem, that is good. You want to baff us?" He say, "Yes." He come say, "Okay." You know say the pikin dey see wetin he dey see. Do you know say Yo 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 and Judy Ekwensu thought they are deceiving these two children for native doctor? I no know wetin, how much native doctor give am. Native doctor say Alhaji dey find two grown up, one a girl and a boy. Na him Judy Ekwensu carry him two children wey born for Mr. Obasi go give them. They come pay Yo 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 and Judy Ekwensu money. They carry go. As they don comot, na him the man wan do something wey go make them sleep. Na the girl come say, "Hold on there." Na the girl tell am say, "Hold on there. What do you want to do? You think I no know that woman? If you know how much you pay am, go collect her, because what you dey do no dey work. They don put juju for my body for village. This woman abandon me and my brother, so nobody fit use us. Oga, put money, give us money, put am for my account." They say the man come begin dey shake. Wey they see the way the girl, because the girl na kpians. He own kpians pass Judy Ekwensu own. Judy Ekwensu sef dey fear the girl. Street girl. The girl na street girl. Na I tell the man, "But don't worry. I go go house." He get pikin wey he born give that his husband. The man say, "Look," he say, "They small small. I go go house, go carry them come for you. Give me money." Na the man say, "How much you want? Because una too big." He no let am tell them say, "Okay, don't worry." Na the man give am money. Do you know what Judy Ekwensu pikin do? He carry brother go back to Judy Ekwensu house. Why Judy Ekwensu and Yo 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 comot? As he reach there, his sister say, "Na you know say all of us come." He say, "Yes." He say, "Make I bring the children." Na he say, "Okay." Na he pack the children, give them. Na these children come carry the two children, come go dump am for native doctor place. Dash them. Na him brother go back, go meet their grandma. Come tell their grandma, "See wetin happen o. Say I don dump the two children, give native doctor." Ah! The grandma say, "Eh? Na wetin you do be this?" Say, "Yes." Na he call Yo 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 and Judy Ekwensu say, "Where una dey?" He say, "They dey outside, they no dey house here." He say, "So since morning, una ever reach house?" He say, "No." "Shebi una think say una wan do Obasi children. Obasi children don show una pepper." Na he come say, "Wetin you show pepper?" He say, "Obasi children don go your house, carry your two children wey you love most, Sadiki and Snake pikin. He don carry am go give native doctor." Na there Yo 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 and Judy Ekwensu begin cry. Before they reach native doctor, no see native doctor place. Na he go report for police. Carry mopo. Begin dey find everywhere. The God wey he say, they come dey cry, dey call people. Shame no let them tell people wetin he do. He no fit describe give anybody say see wetin happen. He no let them talk, my people. Wetin Yo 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 and Jide Kwesu do, he no let them talk until police come find. As me I dey talk, they never carry the children. But the information wey reach our hand be say they don call Yo Yo and Jide Kwesu this evening since morning. Say they don discover where the man dey and they don find the children. They go bring the children come back for them tomorrow. They wan do Mr. Obasi children, come do theirself. Khaki and leather difference dey. Make una follow me share this video. Love and like, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless.